Phungki missionary pa nih Falam BEHS1 ah phungki biaknak kong a cawnpiak hna. Phungki missionary pawl nih Falam BEHS1 siangcacawng pawl kha sianginn ah an pumh hna i February ni 14 in ni 15 tiang Buddhist biaknak kong an cawnpiak hna tiah theih a si. Cu an cawnpiaknak ah cun rawldanghnak zong an tuahpiak hna. Hi phungki pawl hi Monywa in Chinram ah an rak thlahmi phungki missionary an si. Chinram ah Buddhist an karh i an ṭhawn chinnak dingah mission fakpi in tuah an timh. Cun mission rian caah herhmi phaisa zong kum 2011 lio in Yaji khuachung lamkam kip ah a hlu an rak kholh cang tiah The Chin Star cherhchan in theih a si.